ខ្ញុំចង់ទូលសួរសិនបដិជនលោកមុនមកថ្ងៃនេះមានធុរៈដីកាអីបាទវត្តដាច់ចង្ហាន់បាទព្រះអង្គមានសង្ឃដីកាមកតើថ្ងៃនេះព្រះអង្គមានធុរៈដីកាយ៉ាងណាអឺជាដំបូងក៏សូមគោរពញោមអភិបាលនិងញាតិញោមទាំងអស់អឺកន្លងមកពីខែ6ក៏ខែ6ហ្នឹងឈ្មោះច័ន្ទនៅខាងស្រុកកវាញោះបើបានយកទឹកដោះខ្លាហ្នឹងមកលក់បើលក់ជាវឲ្យអាត្មាណាហើយអាត្មាក៏ថាវាត្រូវមានរោគស្រាប់ផងហ្នឹងក៏ចង់បានបើដល់ចង់បានអាត្មាបានជាវម្ដងប្រហែលជាប៉ុនក៏ដៃហ្នឹងអស់150ដុល្លារហើយជា4-10ថ្ងៃទៀតនាងនឹងនៅសល់ថា2ដុំទៀតក៏យកមកលក់ឲ្យអាត្មានឹងទៀតហើយអាត្មាថាគ្នាអត់លុយអញ្ចឹងហើយអាត្មាក៏ទទួលយកទៅបើតែអាត្មាបានប្រាប់ថាបើសិនជាទៅដល់ខ្លានេះខ្លែងខ្លាយទៅបកុលបច្ច័យឲ្យអាត្មាវិញបើដល់អញ្ចឹងទៅវាមានហេតុដូចថាល្បិចបោកប្រាស់ច្រើនហើយអាត្មាវាមិនបានចាប់ផ្លឹកអីគេថាមានអ្នកមានមកពីបាត់ដំបងមកសុំទិញឥឡូវនៅសល់2ដុំទៀតបើនៅសល់2ដុំទៀតហ្នឹងហើយគេមកសុំទិញហ្នឹងហើយគេបានឃើញទឹកដោះខ្លានឹងឯងហើយនៅថាបានឃើញអស់ហើយហើយដល់អាត្មាសុំជួបលេខហ្នឹងដល់សុំជួបទៅថាអូឯគុណអើយទឹកដោះខ្លាហ្នឹងវាពិតប្រាកដហើយតែទឹកដោះខ្លាហ្នឹងអឺវាអត់លុះឲ្យខ្ញុំទេវាសុខចិត្តយកទៅលក់ឲ្យដីគុណព្រោះវាស្គាល់ដីគុណអញ្ចឹងដីគុណសុំមេត្តាជួយជៀវឲ្យកណាផងប្រហែលជា2ថ្ងៃចាំថ្មយកបច្ច័យមកឲ្យនេះវាជាប់ហេតុអញ្ចឹងច្រើនបើជាប់ហេតុរហូតដល់និយាយរួមឲ្យខ្លីវាដល់លុយចំនួនប្រហែលជាបើតាមបច្ច័យទាំងថ្មខ្ចីគេអស់ប្រហែលជា13,000បើ13,000ហ្នឹងថ្មអាចជាខ្ចីគេផងក្នុងហ្នឹងឲ្យខ្ចីគេអស់ប្រហែលជា6,000បាទដល់ខែ7ថ្ងៃទី21បាទខែ7ថ្ងៃទី21ហ្នឹងស្មាដឹងថាវាដឹងថាចាញ់បោកល្បិចទេណាហើយដឹងថាទៅដល់ខ្លាខ្លែងខ្លាយហើយហើយអ្នកដែលតេមកថាទៅដល់ខ្លាពិតនេះគឺគ្នាវាធ្វើល្បិចបាទដល់អញ្ចឹងស្មាក៏ស្គាល់គេវាអត់ស្គាល់គេនៅចិត្តស្គាល់គេនៅឆ្ងាយស្គាល់គេនៅខាងតពាំងចើងយកចង់ដាងខាងញោមទីប្រឹក្សាស្រុកគាត់ក៏ត្រូវការទៅដល់ខ្លាដែរអញ្ចឹងក៏ប្រាប់គាត់ថាមើលខ្ញុំអាចទិញទឹកដោះខ្លាហ្នឹងមើលបើទិញទឹកដោះខ្លាហ្នឹងវាខ្លាប៉ិតក៏យើងថាយកអត់ខុសទេប៉ុន្តែបើមិនប៉ិតសូមឲ្យប៉ុសតវាំងចងនេះចាប់បើឲ្យចាប់ឃុំហើយអាត្មានឹងយកអារឿងទឹកដោះខ្លាដេញមកបោកប្រាស់អាត្មាទឹកដោះខ្លាខ្លាញ់ខ្លាយហ្នឹងមកដើម្បីថាឲ្យខាងសមត្ថកិច្ចដោះស្រាយឲ្យព្រោះដើរបោកប្រាស់គេអញ្ចឹងវាអត់ត្រូវដល់អញ្ចឹងអាត្មាក៏បានមកជួបបើយកទៅលក់ទៅប៉ុសលោកក៏បានទៅពេលជើងនោះក៏ចាប់ដល់ចាប់ហើយក៏ហៅអាត្មាមកថារឿងនឹងវាពិតប្រាកដដូចដែរនេះហើយថាបានយកទាំងទឹកដោះខ្លាខ្លាញ់ខ្លាយហ្នឹងមកឲ្យប៉ុសមើលហើយនាងនឹងបានសារភាពថាបានបោកប្រាស់លោកពិតប្រាកដមែន12,000ប៉ុន្តែបច្ច័យអាត្មាវាអស់13,000ជាងប៉ុន្តែអាត្មាគិតតែប៉ុណ្្នឹងឯងគិតថា12,000ចុះព្រោះមើលទៅវាដូចអាត្មាដូចថាវាពិបាកគិតវាច្រឡំគ្នាតិចតិចដែរថាខ្ញុំសូមកាត់សង្ឃដីកាបដិជ្ជគុណបន្តិចខ្ញុំចង់ទូលប្រគេនសួរថាការងារនេះក្រែងបដិជ្ជគុណត្រូវការទឹកដោះខ្លានេះជាឱសថសម្រាប់ទៅព្យាបាលរោគមែនទេបើហើយចុះហេតុអីក៏ពាក់ព័ន្ធរហូតទៅដល់ការលក់ទិញបើនេះវាអញ្ចេះញោមវាទុយថាអាត្មាវាអត់ដឹងហើយអត់ដឹងហ្នឹងបានសេចក្តីថាអាត្មាទិញតែម្ដងទេទិញតែម្ដងហ្នឹងខ្ញុំខ្ញុំអញ្ចេះណាលោកយាយលោកតាយើងគិតទាំងអស់គ្នាបើសិនជាបដិជ្ជគុណបាទបដិជ្ជគុណមានអាពាធបដិជ្ជគុណត្រូវទឹកដោះខ្លាជាអសត់យកទៅព្យាបាលទៅខ្ញុំថាជារឿងមួយត្រឹមត្រូវណាប៉ុន្តែបើសិនជាបដិជ្ជគុណចាញ់បោកជាមួយនឹងលក្ខលក់ទឹកដោះខ្លាដោយសារតែបដិជ្ជគុណធ្វើចំនួនដែរនោះខ្ញុំគិតថាត្រូវខ្ញុំពិចារណាបន្តិចតើរឿងនេះវាមានការពាក់ព័ន្ធគ្នារបៀបម៉េចខ្ញុំគិតចឹងអ่ะលោកយាយលោកតាថាម៉េចដែរ
nâng khiêm thử kết cho nó nhấn ạ mên đi ống ba khiêm thử kết sân tái bờ sân chia nẹ đè miên cầm đất bọc đi dốt tật đất la mình bất bọc gọt hai tay và đây cho cuốn cầm bông tờ miên chung ngữ cầm bông tờ biết hai dốt tật đất la khai khai từ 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 lụi chun và đây cho cuốn khiêm kết tha rương mùi đại dương trời tập miên ca bị chà rà nà chấm nói mùi tiết đại khiêm kết tha tật đất la nấy miên ca bọc của chào khí khiêm kết tha việt thất nâng khăn ông chẳng cao rù bông này ca chuối đồ rồi viên và đây cho cuốn chìa mùi nâng nẹ chuối đầu tiên nâng nẹ na cầm đất khắng bao nẹt sỏi, khơi vào đây cho con tham vào đây cho con rơ xi, tật đọt khla đấy, chăng lụa khai khai mòn, mình chăng á, bờ tai bờ vào đây cho con vô tật đọt khla đang chia sót sầm ráp mao, chia ba thằng ca nghe biết hai chiếc nhom tha ở nước đường xây nhỉ, bàn tay thay nét khi em trang xua tha tá vào đây cho con miền thu rẽ đường sông đại ca là bị mách ba mà can khi nhom là bị nhom vừa cả đọt sai chun đi, ta vào đây cho con miền sông thì cao mà cho ta ở khi ông từ chặt ca là bị mấy rư co và đây chỉ côn miền pành hà và mình sọc và tí rư co là bị mấy và đây chỉ côn miền sông thì cao mà cho là mấy khi ông một ca tạm thời chấp áp và riêng lấy việc chạy tới ca khang sự mặt cái khang thập bèn trường nắng ban khuất luôn nắng niềng nắng sa được hiệp ở hai bờ vận tải niềng nắng dùng sai thì đã mai nắng tha cầm ai thuê à cách sanh giá nó ai má bị ăn kêu hay lấy mà mới bay quan nâng tham ao nâng hay từ tu ao tham tại pram quan đi ban ao bay quan mà sân ao bay quan nâng sập từ mà phao ai đó mới tạm tham lư bờ lý coi nên dây pram đi thà bờ lý từ phèn chân nâng chấm rết giờ lấy niên nâng hay lần chân tham có mình mót đi coi là ngọ tu school từ tu ai ao háo sập tại mà đằng hai ta chụp ảnh thì ca sọc tiết có ảnh ca sọc bàn thơ cả đá sân nam anh chẳng cả nào bạn đó sợi anh chẳng nhập mình bàn thơ cả đá sân nam hay cho nhóm chị ảnh thì ca chẳng nhóm đăng hai tha bởi lịch viên chẳng còn miền xạ xanh miền ấy cực cron của mùi bẩm bẩn nhạc bảo đó anh chẳng thma có khoan là tha đây chia ảnh thì ca tha để cô nói bằng lôi ấy kì khá huynh tư ủi à lưỡi dao mà áo thua sao nó ngay thua mình từ tìm thì ấy ba con là thà nhưng ai sao được phép ai bớt từ tam thì cái đây ní hay nhưng nó sao được phép bớt hơi một dung sai nó ngó bán áo thua làm con nó thua nó khơi là thua mình chơi bán thua chân và đây chỉ còn sông cắt sang để can thì chỉ cho à lời riêng ní dược ban bị chọc nơi bỏ từ bèn chơi rồi thôi rồi còn là việc mấy thua ở ban ní tê con là thua tha chạm chụp nhóm nằm bay đằng sạch rừng ở nâng còn ở phần nâng tê hay nhóm kháng ái thị ca nó còn ai thma đặt mị đại đấy đặt mị đại thà ao chọc ấy nà còn ta thma mình đặt tê phù đặt ní chuẩn báo prá với thma thì đặt mị đại thế nói ao chào đuôi luôn nhá tai mình ban và cháy mình ấy tê phần tai thma chọn ai thà chuẩn đại báo prá tao vì miền bắc ấy ai ta thà ao riêng cha đấy bởi chẳng là ban và cháy về điều chuyện riêng mình tầm khăn và màn đây phần tai thma vì tha mà không cho mà tôi chẳng báo là bách phải không chẳng báo là bách và đây chỉ cuốn nhom nhom chẳng miên là chẳng bậc kê tuôn kha nhom chẳng bậc kê là bậc kê chun và đây chỉ cuốn tha bê kha bẹ quan chỉ mùi đường phơi lố mình đúc vì miên chiran bậc hết na và vì miên chiran bậc hết chẳng hết nhom kết tha bờ sân như và đây chỉ cuốn ai vô lại đắng ba từ lơ càng nghiền đi hỏi đu nhom tha cua tập chọc tới rồi hơi nhom pua pành ha nẹt để miền cà bọc prani nhom đừng ở nhà thơ kia đừng một ca tam thật chập bạp hai mỏ rúng được co cà của miền ba phần tai có nhom sông bờ tây là bọc bờ đây chỉ quân đấy tha ở miền cà dục dục tới tập bây đồng ngọc rầm bờ đây chỉ quân cho pua bờ đây chỉ quân chỉ pre ba prasat chẳng ở đây bờ đây chỉ quân miền sông đại ca ní nhom dục nhom đăng và tha bậc đại chúng quân đừng miên bậc tỳ chẳng mạnh nâng bậc tỳ bỏ bậc đại chúng quân bàn tay chấm phun nẹt đại khâu khâu ní viêm mình ai kích phát pi sầm nặng cho bà tê hay khi ông kết tha riêng ní bao bậc đại chúng quân nơi tai bàn to thiên nú viêm đừng phá po ta đọc kê tịnh niệm đừng kê ta sạp bỏ bậc đại chúng quân và bờ bậc đại chúng quân dục tật đọc là ní dục từ sầm ra pra chi ở sốt đại bậc đại chúng quân là biết khi ông cứ tha vì chỉ riêng tâm trời na phần tay bờ sân dịp đây cho quân từ chui đô chỉ một là bò nó không ca lụa đô
ba tất đọc là nít trong cơ thao việc liệt tranh bị thò vì này hơi ba chẳng trong cơ thao đây chỉ quân cu bị cha na cho mình bằng hà ca nghe đi sân ba hơi chấm pu hợp với đại bẹo con chỉ môi nâng ca mình pin bị tì là bọc đây chỉ quân đại tư màu ao ở nhà thơ rư co sao mà tất cả nít trong được một cà chun và đây chỉ quân vô tham mạch đái ba chết nhom chẳng phần này phù niên nâng á để mà school bị đợi sáng mai mai nâng môn tham từ thời cam vị thi anh chẳng sốt môn sốt đài chẳng hết nè nhóm á bà sốt môn sỏi tật sỏi anh nâng ban bị school hói viên nâng có khơi tham nâng ban viên này dây tơ hay tham lời nâng tham school viên nâng bắt tam tham school nâng xưng tham mình miên tu sắp đại phá phong nhổ bà mình ta lời này lối tham từng ao nâng vị thời tinh mà tàu nâng pi kêu ngay mà tàu muối atrim một pi quan pi rồi muối chết phùng buồn rồi việc tên mà tao hỏi việc thay lời việc ạt thì ạt mình lời sao lên hay lời tham mà khai vì mà đây mà mình bày quan thì nó chạy ở phía mình tham nó khơi nè lấy bờ biển mình bán ấy có bán mà tao phi cường nước ra cho mình luôn hay tham nó cho biết cái bày quan tiếc là nhiều hay tham mình mà chỉ đã chui đâu thế còn tay đâu vô ăn được cua thả vía nâng mình lụa áo ấy nó nhiều vía đây vía mình lụa áo nhiều lúc còn tay tham vía đang đặt khnhiều vía nâng á khnhiều vía và cháo nâng vía thôi tham nó cũng tung chân long mỏng còn đây tham vía comment cũng nứt tha do tham đặt khăn từ đâu xí thế còn tay khnhiều vía thì cô nói ơi áo cả na phong phô vía mình lụa áo cả na bán cả na ô tham thà ăn được cua áo hay lưới phần nâng hay tham phần nâng hay vía sọc chặt màu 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 bạc nhiều ông tha Belis sudah jalan dia. Alang je, pada cikun je. Yang cang tul pekin je. Pada cikun panai kepiuk ni nak kerap kena tahan tapi yang jom tahan tul jauh perampuan na. Ba, nak tul jauh perampuan pa. Ba, jeng yang kata pada cikun reaksi nai niter reaksi nai tempai tempai nai kaprom priang nih pante. Tại thầm mà, bởi chất thầm mà, bởi tâm kháng phần lý tụi chống hay áp phí bà ở nhóm cổng phật xa áp phí bà sọc nâng có thầm bởi chuộc áp phí bà khai tháo xong ở tiêm tiên thằng ổ thầm mong phô niêng nít đá thư là bách ra ơn phí. Phần tay anh chế, bà đây chắc con trời dô thà, bà đây chắc con cổng xa bóng chì phô, bà đây chắc con chì prea xâm rạp bỏ sát. Sát nơi lơ lộn ní, mà nữ nơi khăn sẵn cung ní vì mình bây dùm phú. Chân bà đây chắc con của cô dô đây, bà hay chung mình bằng hạ càng ấy đại kỳ ai bọc lục và đại trực quân bán còn nó không lẽ cả nạ mối đại trực quân ai dùng được luôn ai đôi khi nhau bị trẻ hay bị trẻ tiết tu bởi kênh hay tu bởi kênh tiết thà bà đại trực quân tinh tật đọc là ní xâm rạp tờ chị ở sốt nó không cao phía ba đại trực quân là biết hay kỳ bọc đại trực quân nhóm thà rương thà viên mà tâm trái bằng phót bàn tay trong thà đại trực quân tớ bởi mô bất đông ba tụi tinh tật đọc là ni hay miệng cà lụa tơi nẹp xê đành chẳng hay đại kỳ khơi và đại chỉ côn miên chấm nói nâng à đại kỳ cái bọc và đại chỉ côn bán à chấm nói trăng nâng à cái đăng tha và đại chỉ côn miên cầm nâng chăng à bàn phụ bọc nâng bọc bán à và đại chỉ côn vô tham mắt dọc nhom vô chăng à lục dây lục ta nhom vô chăng à mắt đại mà chăng hay nhom kết thả đi và đại chỉ côn hào sạc cam oi kết tư thấy bờ sân gì dương bờ sân gì và đại chỉ côn ai ba miền cầm nát hai prom priêng hai nút thà pram pon nút bờ sân gì chun nút mình bậc cô chun bờ đây chỉ côn tê cướp chìm nuôn khi ông là ngài nhà thơ đam bay thơ ca tam cho áp chun bậc kiên chun ba bờ đây chỉ côn ca na bờ đây chỉ côn róng miền sông này càng che mà đóng bằng bờ đây chỉ côn miền sông này càng cho việc bắt tầm lấy pre ha đây mình miền phía sạch chả bờ che tê nhau ba chẳng bán tham tha ạ nó cua nắng lôi mà mình bay pon nó soi pram pon nắng tham tự tu giờ hói bài chỉ một đằng hàng bao phần đằng tham với hai tham có ăn mọt đấy phần tay tham trong giới tha làm quan nắng khi ông xong cắt xong thì ca bờ đây chỉ còn cho à lời ní riêng ra tiền ó cứ khi ông xong bị chọc thì cho bờ đây chỉ còn dồi prom mà rẽ xa nơi khăn ông tầm lấy đây bờ đây chỉ còn bàn prom riêng khi ông tới khăn ông tầm lấy bờ đây chỉ còn chỉ pre ba hai bờ sân chỉ khăn ông đây bờ đây chỉ còn miền ca dục dồi sẩn đau miền ca pro bờ phần nắng hai kia mình nơi tay mình được tua lấy miền ca mình bắt đầu chun bắt đầu chích côn bắt kiên bắt đầu chích côn tam ca prom priết khi ông nông mục qua tam cho bắp chu bắt kiên chun ta bắt đầu côn miền sông đại ca chẳng mấy bao thưa má mình kết ấy tới nhau mà còn là tha trong ban phiệp vô tị thua và năng tê hay từ đó khla nắng mình bèn thưa má tha nẹt đó gì ấy tê bàn tay thưa má việc khóc đây khóc thằng tha thưa má chui đại kinh võ nó nhau đây là bệnh việt prang kinh võ tha đại côn ơi chui tinh đại thưa má phong tam sai khăn sai
kena nang yo bacaing mau pakein ni bacaing bau doi tha yang san ya cumui ke hai ko bai kok pi lo ban thma nang thang chang ko thma tu tu tha yo tuk ao tu chang e bo tam thma dau tu luok bi ot mien te yo kena khom yol a chang kan yol tiet hai chang khom song choh khom song patei padaichakun ta kom oi mu mong ai hai ba san ye padaichakun khong niem che preah proh sat hai padaichakun ban yol prom chmuoy nang sat luok ta hai ថាបណ្ណាបណ្ណុះយើងគោរពយើងរក្សាតម្លៃជាព្រះទៅបើបដិជគុណជាព្រះហើយបដិជគុណមានការប្រែប្រួលតើឲ្យសត្វលោកទាំងអស់ហ្នឹងទៅប្រណិបត្តិមានជំនឿទៅលើអ្នកណាទៀតសំខាន់ណាបដិជគុណយល់នៃចរិតសម្ដីរបស់ខ្ញុំកណាផងតើប៉ះកណាអញ្ចឹងខ្ញុំសម្រាប់អញ្ចឹងតើបដិជគុណយល់យ៉ាងម៉េចដែរមានធុរៈនៃការមកចោះអាត្មាគ្រាន់តែដឹងថាបើខ្ញុំធ្វើលេងលេងមិនបានទេវាអត់ឲ្យទេ តែបើសមត្ថកិច្ចទៅដកយកម៉ូតូមកហ្នឹងបានបាទឥឡូវយកម៉ូតូទៅមួយក៏បានដែរបដិជគុណអញ្ចឹងខ្ញុំសូមឲ្យបដិជគុណកុំបាច់ប្រាប់ពីយន្តការនៃការងាររបស់ខ្ញុំអីនេះគឺជាយន្តការនៃនីតិវិធីនៅក្នុងការអនុវត្តច្បាប់របស់អាជ្ញាធរទេបើបដិជគុណជាព្រះបដិជគុណមានយន្តការដាក់មកអញ្ចឹងពេលខ្លះការអនុវត្តច្បាប់បដិជគុនមានរូបភាពការចាហើណាមិនមែនក្នុងន័យធម៌ទេអញ្ចឹងគ្រាន់តែខ្ញុំទូលប្រគេនថាតើបដិជគុន មានសង្ឃដីកាកន្លងមកបដិជគុណរក្សានៅដដែលតែឬក៏អត់ហើយបដិជគុនបានព្រមព្រៀងជាមួយនឹងសត្វលោកហើយនោះតើបដិជគុនរក្សាតម្លៃនឹងដដែលតែឬក៏អត់បើសិនជាបដិជគុនថាឥឡូវរក្សាដដែលនៅក្នុងកិច្ចសន្យាដែលបានដោះស្រាយកន្លងមក5000ហើយបើសិនជាសត្វលោកមិនផ្ដល់ជូនបដិជគុនទេនៅតម្លៃនោះទេទុកខ្ញុំជាអ្នកមុខការនៅក្នុងនាមខ្ញុំអ្នកអនុវត្តច្បាប់ខ្ញុំសូមទៅប៉ុណ្្នឹងទេតែក៏ខ្ញុំសូមបកក្រោយបន្តិចដែរបើបដិជគុន
គុណ មក បែរ ជា ថា អត់ យក 5000 ទេ សូម 13000 បដិជ្ជ គុណ ត្រូវ បាត់ បង់ តម្លៃ ជា ព្រះ ហើយ អា នឹង ខ្ញុំ បញ្ជាក់ បដិជ្ជ គុណ នឹង បាត់ បង់ តម្លៃ ជា ព្រះ ហើយ ហើយ មិន មែន តែ បាត់ បង់ តម្លៃ របស់ បដិជ្ជ គុណ ម្នាក់ ទេ វា នឹង ខូច តម្លៃ នៃ សាសនា ជាតិ របស់ យើង បាទ វា នឹង ប៉ះ ពាល់ ដល់ កេតិ នាម កេតិ ស័ព្ទ របស់ ព្រះ សង្ឃ គ្រប់ រូប ទាំង អស់ នៅ ក្នុង ផ្លូវ ពុទ្ធ សាសនា របស់ ជាតិ យើង សំខាន់ ណាស់ សំខាន់ ណាស់ អញ្ចឹង ខ្ញុំ គិត ថា ដើម្បី រក្សា នៅ តម្លៃ នេះ នៅ ក្នុង ចំណាយ នេះ បដិជ្ជ គុណ ក៏ មាន ការ ឆក់ លវែង ខ្លះ ដែរ បាទ ដែល គេ ធ្វើ ឲ្យ គេ ធ្នាក់ គេ ដាក់ ធ្នាក់ ទាក់ បដិជ្ជ គុណ បាន គេ ដឹង ថា ពី តម្រូវ ការ នឹង ការ លោភ លន់ របស់ បដិជ្ជ គុណ ទើប គេ រៀប យន្ត ការ នឹង យក បោក បដិជ្ជ គុណ បាន បដិជ្ជ គុណ ត្រូវមាន ការ ពិចារណា ជុំវិញ បញ្ហា ខាង នេះ បាទ ចរិត នៃ រឿង នេះ ខ្ញុំ គិត ឃើញ ថា អញ្ចឹង បាទ ខ្ញុំ ពិនិត្យ ឃើញ ចរិត រឿង គឺ អញ្ចឹង bau bđđịch quân mình chọng bán kia bọc bđịch quân mình bán tê ba kia mình đai stuy trây na đai chãi thay nung tê ba kia stuy ở trây na đành kham lui cụp nó bọt tới tằng kham mọ vọt bán hâu chương thlu rương mình nơ cái lai nưng rương nơ cái lai nưng ba lên chăng chách nhóm thma mình chọng ai vẹn chngai tê phụ thma chi bơ sang chăng vi mình có thma mình chọng ai chăng tê trọng bạc cam đó đê ọt lêng បាទអត់ចង់ទេប៉ុន្តែអញ្ចឹងខ្ញុំចេះចោះខ្ញុំសូមសរុបមកវិញថាសូមឲ្យព្រះអង្គរក្សានៅអ្វីដែលជាតម្លៃដែលបានព្រមព្រៀងរួចនៅពុករដ្ឋបាលនៅស្រុកបកានបដិជ្ជគុណដែលបដិជ្ជគុណបានព្រមព្រៀងជាមួយនឹងសត្វលោកថាត្រូវការប៉ុណ្្នឹងខ្ញុំនឹងឲ្យអាជ្ញាធរទៀមទាប៉ុណ្្នឹងជូនបដិជ្ជគុណបដិជ្ជគុណមិនបាច់មានសង្កេតថាត្រូវរឹបអូសម៉ូតូរឹបអូសឡានមិនបាច់ទេ ខ្ញុំនឹងឲ្យគេមុខការយកអ្វីដែលពាក់ព័ន្ធដែលបដិជ្ជគុណមានការយកយល់នឹងតម្លៃប៉ុណ្្នឹងដើម្បីមកប្រគ្រប់ជូនបដិជ្ជគុណបើអញ្ចឹងក៏អញ្ចឹងតោះខ្ញុំពោះថាចង់វែងឆ្ងាយទេបាទកណាវាមិនមែនសំខាន់រឿងលុយប៉ុន្តែសំខាន់រឿងមនុស្សនឹងចង់ឲ្យថារឿងបាត់ធ្វើម៉េចដើម្បីថាឲ្យបដិជ្ជគុណក៏មានសង្កេតការអីរឿងនឹងវាបាបទុកឲ្យខ្ញុំចោះជាអ្នកអនុវត្តច្បាប់បាទដែលខ្ញុំត្រូវចាប់វិធានការជាមួយន
ប៉ុន្តែអ្នកខុសគឺខុសអ្នកត្រូវគឺត្រូវណាបដិជគុណបើបើបាទអញ្ចឹងឥឡូវខ្ញុំអញ្ចឹងតំណស្រ័យខ្ញុំប៉ុណ្្នឹងតើបដិជគុណសពបតិទេបើប៉ុណ្្នឹងស្មោកណាដោយថាមិនជំទាស់អីទេបើកណាអញ្ចឹងអរគុណណាបើប៉ុន្តែចង់ដឹងថាបច្ច័យហ្នឹងធ្វើបានថ្ងៃយូរឬឆាប់អឺអនឡេងបដិជគុណសួរទៀតបច្ច័យហ្នឹងបានកាលបញ្ជាត្រង់ទៅសាំងលីឥឡូវណារួចហើយហៅមកដើម្បីមុខការ
hay rui hay online xong lấy tu sập Phật đại chư cún nè hay thưa ca tụng niệm tụng nón hay chăm ơi Phật đại chư cún có mời Phật đại chư cún mau cả lại po nè ba à lấy dương an vót tam cây sanh gia để bàn phật riêng tư nè anh tự do mà tu anh tự do con bị mệnh ai quạt lụa song có Phật đại chư cún có mời miệng cả bao toàn đấy à cùng vậy bỏ coi mòn về nhé tạm ban thơ tam bỏ tạm chọn nè đây chỉ cuốn chân chọn khi ông cả na đang ngồi ở nhà thơ kim một cà và kim chun và nơi tầm lấy này cà bồng riêng phỏng chân phần nông phỏng sọp tì hay nữa bán này phần hay nữa thu đẹp để cà không miên tì ở trong bên trái đấy bao trong bên chóp bên tai việc đôi thà tai mà chân ngon ปองที่พระสําหรับพระฉงอลปเนี่ยฉงอลถ้าอธิกาให้อาตมาไตสราวะถ้าอืมมนต์ดบงถ้าឲ្យอาตมาจั่งปัจจัยอาได้ปัจจัยได้ยอมឲ្យอาตมา 3,000 นั้นอาตมาจั่งเปกกระดาลឲ្យเนียงนั้นវិញพูนเนียงนั้นใช้ลุยគេใช้ไอ้เวบ่าวปราอธิกานั้นទៀតខ្ញុំឯងមើលฮ้อដល់ក្រោយមកថាងឥឡូវជួយបងថ្លៃការព្រោះលុយខ្ចីគេឲ្យអាตมาថាអូឲ្យលុយយកមក ប្រគេនថ្មវិញហើយលុយថ្មហើយទៅឲ្យថ្មសងអញ្ចឹងវាមិនត្រូវទេដឹងខ្ញុំហើយឲ្យថ្មផ្ដិតមេដៃឲ្យនាងនឹងរួចខ្លួនថ្មមិនផ្ដិតទេបំបានបច្ច័យក៏ឲ្យចោះថ្មគាត់គិតប៉ុណ្ណឹងណាខ្ញុំឥឡូវខ្ញុំសូមសរុបមកវិញថាអ្វីដែលពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងព្រះអង្គបានឯកភាពបាទជាមួយនឹងការសន្តោសប៉ុណ្ណីជាមួយជននោះហើយដោយមានលីលាអសរឲ្យនោះឬក៏មានការទទួលស្គាល់ពីមេប៉ុស្ឲ្យនោះខ្ញុំនឹងឲ្យ
តផលពីលោកអភិបាលស្រុកបាទបានទេប៉ុណ្្នឹងបាទបានកណាអញ្ចឹងកុំឲ្យដាច់ចង្ហាន់ណាដេញគុណកណាមុនចាស់បាទអញ្ចឹងចម្រើនពើកណាកណាខ្ញុំទាំងអស់សូមក៏ចម្រើនពើផងខ្ញុំមើលធ្វើម៉េចទេអញ្ចឹងវាផ្លូវអញ្ចឹងមិនតែឥឡូវលោកយាយលោកតាអញ្ចឹងណាអញ្ចឹងហីអញ្ចឹងបាទមក